Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Kijkers, ik heet u van harte welkom. Ik ben hier vandaag met oma Inge en tide mi breiti fu si oma Inge. Want deze mevrouw geeft me een motivatie, sabi toch, oma Inge, fa fu yu? Mi de. Yu de? Mi de, ya. En fa fu a libi fu yu e go, ala sani e go bun? Wel, ala sani e go prima. Oké. Oma Inge, un si tak' a verkiezing. Ma bere, fosi yu taki, fosi un bigin taki, meki mi bari ala den fans fu mi odi. Ala VCB, den fisiman na wowoyo, alamala, Abrawatra, Sranan, ala den sma di steun mi, ala den yari, di hori mi baka gi mi, nanga ala den dede dede san miti mi, di yepi mi, sponsor mi, seni moni gi mi van Holland uit. Mi beri mi pikin, mi taki den grantangi, want mi no ben man fu taki en, dus mi ben wakti dati te wan pers ben kon, dan mi bo bedank. Ma a ten fu Masra Gado doro, a seni wan sma kon. Mi bedank den via a pers, dati den alamala yere taki a ben de wan bigi steun gi mi. Vooral meneer Rusland. Mi de meneer Rusland, mi no kan taki fa, san fu a man dati mi mus taki. A no politiek, a no over politiek mi abi en. Speciaal fu meneer Rusland. Maar mi stel en op prijs omdat zijnde a de a boskopu kon tak' mi pikin dede. Net neti a man teki en wagi, a man rei kon dya, omdat den seni kon na grun dyari go taki di mi kisi a boodschap dati mi zoon dede. Di mi kisi a boodschap misrefi fadon dede. Dan di a kon now, dan a si mi sidon na a telefoon. Den sma e bel mi over a zoon. Dus a sani dati ben de wan bigi steun gi mi. Want mi ben de mi wan nanga wan granpikin. Meneer Rusland kon nanga a voorzitter fu den jongeren. Dus mi de den dankbaar. A man teki en ten rei en wagi te dya. A no bo de, a bo gwe. Ma toch fosi a gwe a teki en ten, a kon gi mi a krakti. Dus meneer Rusland, Gado Masra e luku yu. Hou het zo door en ga zo door. Ja, oma Inge, ook alsnog gecondoleerd met uw kind. Oma Inge, un kan si tak' de verkiezingen nader. Ala sma e taki abra a regering san sidon now. Fa yu du ervaar a regering disi? Meneer, a regering disi. No, meneer, a si bun mi si den puru. Want oma Inge di sidon dya, noiti no ben sabi san a pina. Ma a regering disi, a no pina un e pina, na kiri den e kiri unu. Dus mi e begi a volk, tak' disi leisi, un opo un ai, un opo un ede, un opo un ferstan. Want den e taki NPS no wroko, ma ala den wroko fu Sranan na NPS opo den. Luku meneer Pengel dape. A man disi, en bigin nanga politiek. Èn a ben sabi fa a ben mus tyari en. A ben sabi fa a ben mus suku nyan gi a volk. Now, a no de moro, ala sma e Pengel, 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 Pengel. A di Pengel dede, ne Pengel kon bun. Ne Pengel kon bun. NPS no bun moro. Ala sma e kon, e trapu NPS, e trowe NPS. Ma meki den prakseri Masra Gado. Tak' bun furu fu leki fa yu sidon dape. Winsi a no yu mma, winsi a no yu oma, ma yu afo nyan fu Pengel. A no den pakket disi san den regering disi e prati. Pengel ben e prati. Na lansi gron yu ben e go teki ransun. Suma abi furu pikin, yu ben e kisi tu ransun. Sowtu meti, aleisi, batyow, sukru, sowtu, oli. Yu ben e go teki. Suma abi furu pikin e kisi tu ransun, suma no abi furu pikin e kisi wan ransun. Ala mun yu ben kan go teki en fu soso. Ma un si tak' a regering disi srefi e prati pakket, oma. Meneer, kon mi a taigi yu wan sani. Mi no si, ma a pakket prati a foto. Mi yere tak' a registratie ben de fu go teki den pakket. Meneer, san mi e taigi yu, esde mi ben e go koti mi wiri na mi pikin sisa. Want ala mun, om de 2 maanden, a e bel mi, dan mi e go koti, mi e go dape, dan den e koti mi wiri gi mi. Dan mi go koti a wiri, dan di mi doro VCB, dan den sma val mi aan. Oma Inge, un no e yere noti fu yu moro. Oma Inge, san psa? Oma Inge, disi, dati. Mi taki nee. Mi ben taigi meneer Sangayang tak' mi o stop. Want den famiri fu mi no wani mi taki moro. Ma via den sma fu mi na Holland, den fans fu mi, Holland, Amerika, want heri grontapu den e bel mi. Curaçao, België, ala presi. Oma Inge, yu no e kon moro, yu e sidon span, un no e si yu moro, un no e yere neks moro. Dan mi taigi den, mi famiri no wani mi taki moro. Want soms a e tyari problem. Want na fa yu stel mi a vraag, na so mi o piki yu a vraag. Dus na fa yu stel mi, na so mi piki yu. So. Dus, daarover, dan den sma, buskondre sma taigi mi yere. Taki a pakket, den no teki en. Den ingi ini a verre binnenland di no man kon na foto, teki na pakket. Ma den buskondre sma di sabi leisi, sabi skrifi, den pikin fu den e go na skoro, tak' ala den datum verval, zijn vervalse producten. O, dus den product san sidon ini den pakket verval. Verval. Èn dati na san den buskondre sma taki. Ya. Den taki den no teki den tu. Den no teki den tu, dati na esde tori mi e taigi. Dan dati no bun, dati o kiri sma. Den ingi kondre te, den ingi teki. Ma den buskondre sma no teki. Dati na san dri fu den mofo taigi mi tak' den no teki, den buskondre sma fu binnenland no teki en, want den pakket verval. Èn san ben sidon ini so wan pakket? Dati mi no sabi. O, ma den producten verval wel. Den producten verval. Den taki den ingi teki, ma den no teki. Dus of den lei, na den, a no oma Inge. Ya, ya, ya. Na san den kari mi na VCB, san den taigi mi, dati mi e taki baka. Èn oma Inge, te wi e luku a fasi fa a kondre e drai. Bepaalde sma no man kisi yu bun fasi. Yu denki tak' a regering sa o kon sidon now, ma a o man seti en bun? Meneer, mi o taigi yu wan sani. A enige, èn mi no e trobi suma o taki sani, ma a enige oplossing fu Sranan is NPS. Waarom zegt oma dat? San ede meki mi e taki dati? Omdat nooit meneer Venetiaan, meneer Aaron, di den ben de na makti, meki wan sma taigi mi tak' a kondre ben tan so. Den ben taki, den no ben e meki pasi, den no ben e meki oso, den no ben e meki, ma ala den volkswoning, Geyersvlijt, Sophia's Lust, Hanna's Lust, Balona, Beekhuizen, alamala na san NPS meki. Maar of mi de de helft, un naki mi puru. Dan te yu kon, dan yu no mus libi san ben de bezig. Dan moet je doorgaan. Want mi no kon moro na a makti. Mi no man go doro. A yu kon na a makti now, dan yu mus tyari en go doro. Ma te yu kon, san mi meki, yu e broko puru. Of yu e libi en ini busi. Dus daarom meki Sranan tan so tide. Dus oma e taki NPS kan tyari en waka wel. Dati, omdati den moro koniman de ini NPS èn nanga BEP. Ma un kon yere tu tak' furu sma na now, den man e go richting de NDP op. Meki den go den NDP, ze mogen. Ze mogen. Ma o wei, o wei. San mi e taki. Meki fa mi dya, mi kan go na NDP tu. Ma te mi go ini a hok, na mi wan o, sma no e kon nanga mi. Ma efu mi yere fa mi sidon dya, yu no sabi of mi abi nyan of mi no abi nyan. Dan mi yere yu e prati nyan, yu e prati dringi. Dan mi no o kon no. Mi no o kon nyan. Mi no o kon dringi. O kon. Yu no o go. O go. Gratis. Mi o go toch. Mi no abi karni. Esde mi e go suku wan taxi. Dan wantu jongeren tapu mi. Want overal den e val mi aan. Dus mi srefi no sabi. Soms mi e kibri. Den taki luku, oma, en e kibri dape gi unu. Mi taki nee, mi no e kibri gi unu. Mi e taigi den, mi no e kibri gi unu. Dan den e taigi mi. Ik noem geen namen. A sma fu NPS di mi no lostu en. A disi fu NPS mi no lostu en. Fu NDP mi no lostu en. Den kari dri nen fu a partij gi mi. San den taki den no lostu. Den no lostu. Dus mi no sabi fa den o tyari den partij waka. Mi dati mi no e bemoei. Ma den di klage gi mi taki den no lostu den dati, den no lostu den dati, mi taki dan wi e go poti un lostu. Dan wi e go poti un lostu. Want mi p'pa ben abi wan sani taki, efu wan dagu e waka psa, a si wan libisma pupu dape, a go nyan en, ne en ati seni en. Ne en ati seni en meki a go nyan en, want a sma pupu dape a no taigi yu taki yu mus go nyan en. Èn wan libisma, yu no mag naki yu futu dri tron nanga wan ston of wan presi. Altijd te yu naki yu futu, drai baka luku pe yu naki yu futu. Want tra leisi dan yu no e go naki yu futu moro dape, te yu e waka dan yu e waka heel anders. Voorzichtig. Fu yu no drai. Te yu e kon, yu no waka moro dape fu yu naki yu futu. Wan leisi, tu leisi, dri leisi, fo leisi. Mi e naki un futu na wan ston, ma un de nomo. NPS owru na wan partij. Maar ede fu tyari wan kondre. A power dati alamala de na NPS. Dus eigenlijk ala koni e sidon na NPS. Dati. Omdati NPS no e dyompo. Mi frow mu kon, mi pikin mus kon, mi brada mus kon, mi neef mus kon, mi nicht mus kon, mi tanta, mi omu, soso famiri nanga fren. NPS no de nanga a sani dati. NPS, ini winsi wan rolstoel yu sidon, yu go nanga a rolstoel, den e ontvang yu. Te NPS, san mi, a no di mi na NPS mi e taki NPS. Ma san mi si di mi maak mee. Once den NPS yere tak' a sma no e waka, a sidon tapu a bedi, den no e go nanga mic, den no e go meki foto. Ma te a tapu yu bedi yu e sidon, yu e kisi wan pakket. Ma toch den e taki NPS no e du noti. Omdat NPS no e waka nanga bigi truck e meki bigi sensatie, nee. Dati na sma ai. Dati na sma ai. Ma den, mi e begi den sma, te NPS tyari den pakket gi unu, un meki en bekend. Want NPS a no barbari dagu. Want blaffende honden bijten niet. Meki a dagu blafu, dan yu teki wan tiki. Direct a e lon. Ma meki a dagu dati tapu en ai. A no e seki. No waka psa, a no e sribi. A e skadu, a e volg. Fa a kan hapi yu te yu waka psa, fa a hapi yu na yu baka. Ma oma, a sani disi fu a pakket, tak' ala partij e gi wan pakket. Son sma e si en leki wan manier fu omkoperij. Is omkoperij, ya. Is omkoperij. Daarom te NPS e tyari a pakket kon, a e taki na fu den mofina wan. Nanga den sma di abi pikin, den jongeren. Want den jongeren, te mi luku bepaalde wan, mi e sari. Den verwaarloos e gwe. Brumaten di PNR ben e wroko nanga NPS. Bruma ben e puru ala den sma di e sidon a sei strati. A dati na openbare groen nownow. A dati den e kari openbare groen nownow. Den umasma ben e waka nanga tyapu, nanga hark. Den mannengre ben e waka nanga owru. Luku, bigin luku a highway te yu e kon. Luku fa a grasi gro so bigi. Yu kan e waka kaba, a furu man e kibri leti ini a grasi. Yu no si en, want a grasi hei moro yu. Sowan kerst, sowan yari, dan yu luku fa foto tan. Dan san den man disi du, san den seti? Den ben e singi, wi o seti en, wi o seti en, wi o seti en. Omeni oso den meki? Omeni project den opo? Mi si tak' den man de bezig wel, e seti. Luku no, dati nownow na fu a volk, den e blinddoek a volk. Di mamanten mi arki Kofi prati. Now den taki den o teken a grondenrechten. Fu den ingi brada nanga den ingi sisa fu unu. Is omkoperij. Is voor de gekhouderij. Want dyonson januari kba. Na februari e kon. Februari na wan syatu mun. Dan maart, april, mei verkiezing. Wi o man seti en? Den o man seti a grondenrechten bun? Yu o lon, yu o blinddoek den Dyuka, den ingisma. Yu o blinddoek den, dan yu o teki a pisi pe a gudu de, dan yu o gi man sodoti. Dan san mi mus du nanga sodoti? Mi e prani wan sani, a no man gro dape. Yu o teki pe a gowtu nanga den udu de. Ma den ingi no don. Den ingi no don. Èn mi de 100% na den baka. Efu den taki den o teken en fosi verkiezing, den no mus teki en. Ma now wi e taki abra den ingi, fa yu feni a pisi tori fu den tu ingi brada san sroto gi 8 yari? Na daarover mi abi en. Daarover mi abi en. Omdati yu no mag fu, fa mi oso dya, dan yu o waka langa langa, yu o opo a port, dan yu o kon nanga wan tractor fu rij go te na bakadyari, ala mi sani yu e masi. Mi no mag go onti moro, mi no mag go fisi moro, mi no man go wasi moro, a watra doti, gowtu, fisti. Te mi nyan en, mi o kisi wan gehandicapte pikin, want a gowtu, a fisi de na, a fisi e nyan a gowtu. Yu e go, yu e kapu a udu, a taki nanga bon, a fu e fadon go ini a kriki, a e doti a watra. Dus a ben furu gi den ingisma. Dus mi feni taki a rechter di koti a krutu, a no marki nanga tomaat. A no mus luku nanga tu bril. Meki a prati en rechtvaardig. Ma san a du dape, a de onrechtmatig. Ma a sani tapu san den man e focus het meest na omdat den ingi bron de truck. Den man feni taki na benadeelde. No wan benadeelde. Den truck e rij psa ini mi gron. Heri neti, heri dei den truck e rij, mi no man sribi. Dan san mi mus du? Mi kon, mi gi regering klachten omeni leisi, toch no wan stop en no e kon. En efu a no man stop, dan mi mus poti wan stop. Ya, oma. Ya. 100% mi dati, mi knapu baka den ingi. Mi knapu baka den ingi. Den ingi du en, ma nanga leti. Want den blakasma, den Afrikan leki misrefi, di go ini a busi, of den no ben go miti den ingi, den bo tan libi. Den ben sabi san den mus nyan, den ben sabi san den mus dringi, den ben sabi san na prani. Na den ingi leri den ala den sani dati. Dati tide un de so ondank. Un go, efu den ingi no ben wani hori unu, den no bo hori unu. Den bo seni unu kon baka ini a foto gi den slavenmeester. Ma den ingi gi unu kibri presi, den ingi gi unu tan presi. Dan now, prefu un waka nanga wan futu, dan un e kon dyompo nanga fo futu na mi tapu. Winsi fa, den ingi na libisma tu. Na libisma leki misrefi tu. Leki fa mi knapu, mi sidon dya, mi kweki a mindri ingi, mi gro mindri ingi. Un libi samen nanga den ingi. Mi go na Mongo, mi libi samen nanga den binnenlandsma. Samen. Noti den e bori. Dan te mi go, mi e kmoto a wroko, mi ben yuru wan pikin cowboy oso. Wan tafra, wan bangi, wan parbokisi. Te yu kon, mi e gi yu a bangi meki yu sidon, mi e sidon tapu a parbokisi. Dan un e gi tori. Te mi no firi bori, mi e waka. Oso san e bori. Mi bori so wan sani. Mi e go, mi e teki wan preti, mi e teki a spun, mi e go, mi e schepi mi nyan, mi e nyan. Dati ben de den famili Keenswijk. Na Beursideweg. Ini wan fu den oso dape pe mi ben go. Mi ben kan nyan, mi ben kan dringi. Den leri mi, mi ben sabi. Wan man fu Para. Mi ben e go nanga den na gron. Prani aleisi, prani ksaba, ala sani. San ben du a binnenland, ala sani un e du a Para. Leki fa den e go a kriki go wasi krosi, wasi sani, na so un e wasi a Para tu. Dus precies so un ben e libi. Dan di mi go na Mongo, a no ben de moeilijk gi mi fu mi leri. Mi leef mee nanga den, mi libi nanga den. Yu kan go na Mongo, dan yu aksi fu vrouw Planto, dan yu o yere. Yu o yere. Ma ini a ten dati a ben de wan switi ten. Wan switi ten. Pe sma ben gi nyan. Nyan. Ma nownow de, i denki winsi i go, i no man feni wan porsi. Te now a oso dape. A oso dape ete. Mi yere sma teki, sma e tan ini. Maar mi e wakti den. Mi e wakti den. Want ala den pikin fu mi kon dede dede. Ma mi abi wan boi anga wan meisje ete. So. Mi abi wan boi anga wan meisje ete. Dus mi e wakti meki a verkiezing psa. Dan mi o teki den boi, den pikin, dan mi o go teki na papira. Dan mi o go teki na papira. Dan mi o taigi den taki luku dya. Un teki en, dan un go suku un oso. A sma, efu na teki den teki en, efu a kapu den kapu en, dan mi o sori den taki den sma di de na ini o komoto na ini. Den sma di de na ini o komoto na ini. Efu a seri a sma seri en, a sma mus pai den pikin fu mi. Want den no o go libi moro a Mongo sondro mi. Ya, ya. Want mi yere Mongo, efu i wasi krosi poti a doro, i mus sidon wakti, koti wakti gi den krosi fu den dri. Den man e fufuru den krosi. Den e fufuru den. Dus i no man poti krosi gewoon na dorosei, nee, dan oso. Den e puru den. So. Man, mi e miti anga den a foto, si te mi go a foto. Te mi frow Trese, o te yu o kon baka. O te yu o kon pikin san Mongo. Trawan e taigi mi taki frow Trese no kon yere, want Mongo fosi anga Mongo fu now a no wan. Fosi a ben de wan lust. Na fu mi sidon, mi skrifi san mi abi nodig, mi tyari en go poti na Rudy Store. Mi drai baka. Te a mofo doro, Rudy Store wagi stop, ala mi sani mi e kisi, mi boodschappen, te a oso. Na fu mi opo mi poti, efu a dri of a fo merki batra, mofo doro. Melk, a merki wagi e psa, a e teki den leigi batra poti mi dri batra melk gi mi. Dus i no ben musu fu go a wenkri go bai sani. Na tot aan huis. Tot aan huis. Efu i poti anga i brood saka. Broodman e rei kon, a e poti i brood gi i. A e poti i brood gi i. I no e pai. Te fortnight, dan den o koti en. Ma den no e koti ala direct. Beetjes, dus fa i meki a paiman, na so den o koti en. Na so den o koti en. Dus i no e si. Na fu i go na wenkri, i luku a krosi di i lobi, i teki, i tyari go na kasa, den skrifi, a fu i go a i oso. So, ala sani na fu i go a i oso. Kan dati ben de wan switi ten en. Ya, daarom meki mi taki, èn den pikin fu mi taki en tu taki, of den aksi suma wani kisi fu Mongo baka, mi na eerste wan den e go baka, of Mongo kon bun. Ma mi yere Mongo srefi de ini wan rep en roer nownow. Ya toch. Dus daarom meki, dati mi taigi so net taki den srefi vriendin fu mi san mi ben abi, taigi mi taki meki mi no kon. Meki mi no kon. Want a vorige verkiezing mi go. Mi go. Mi e waka, mi e luku den skoro. San meneer Aaron bow. Planga fadon. Den fadon weri lontu, dan mi taki, ei. Na Mongo kon tan so. A Mulo school. Na meneer Aaron beli en, bow en. A nen Hubertus Waldijk School, na a directeur nen. En oso mi ben e wroko tu, nachtdienstmeisje. Doro, Casablanca, pe den staf ben e go te neti, go chillen, go, du den spel, want mi ben wroko owktu dape. Nownow, dape mi yere a tron san mi yere. Terwijl na a foto, a pisi dape na wan presi pe den ben mus hori moi netjes krin. Want dape na koud nanga warm water. Dape den bigi bigi man ben e libi. Dape mi yere tron san mi yere. A no kan. Mongo, dreiten, a stof e wai, yu abi fu tapu yu heri oso. Suralco, luku dati, den man poti wan wagi, e spoiti ala den strati, nati den, mamanten bakadina, fu a stof no wai kon ini yu oso. Now yu e luku den pasi, yu e luku den strati. No. Disi Mongo no verdien en. Suma libi na Mongo kan taki en. A libi disi Mongo no verdien en. Maar eigenlijk na a VP eigenlijk mus seti drape, want a man na fu drape. Wel, mi lafu, kon un libi yere. Want fa mi geboren na Para. Mi mma beri mi kumba te a Para. Mi sabi taki, mi sabi a yuru di mi mus teki mi owru go krin Para. Mi sabi precies a yuru di den voorouders fu mi, te den taki krin pernasi, mi mus go nanga mi owru nanga mi tyapu go krin pernasi. Den manengre nanga owru, den umasma e tyapu. Ala yari. Dati mi sabi. Na wan, fa mi mus kari en dan. Na wan sortu, a no direct kulturu, ma wi e eri den bigiwan. Fa den ben e krin den presi, tide den no de moro, dan wi e go krin. Dan na unu e onderhoud a presi. Unu e onderhoud en. Te den bari tide of tamara, wi o go krin berpe, ala sma e go. Ala sma e go. Dus a eenheid, mi no sabi efu a de ete na Para, want mi no e go moro. Want over 2 maanden dan mi o tapu 83 jaar. Dus dan mi no go moro, mi no e go moro. Maar te den go, mi e aksi den fa a waka, fa un du. Dan den e taigi mi. Dan den e taigi mi. Dus efu yu abi a presi, yu no e onderhoud en. Hè? In plaats dat yu kon taki en so, leki eigenaar fu a oso, yu e opo, yu no e sibi en, yu no e dweiri en, dan yu denki taki mi o kon sibi of mi o kon dweiri en gi yu? No. Mi no o kon du en gi yu toch? Mi no o kon du en gi yu. Juist den jongere pikin kari den. Want mi abi mi yuru di mi e sidon nanga den jongere a fesi. Ma mi yuru di wi e sidon, wi e tyele. Mi e tyele nanga den. Ma nanga den jongere, te bakadina alen no e kon. Wi e poti un sturu a fesi, yu kan luku. Wi e bai un biri, wi e sidon, wi e dringi un biri. Mi e taki nanga den, den e taki nanga mi, mi e taki nanga den, den e taki nanga mi. En den e begrijp en. Den e begrijp en. Want no wan belofte san den gi den jongere, san den feni. Den bo gi den gron. Den bo meki oso gi den. Omeni gron den jongere kisi. Omeni oso den kisi. Ala den jongere sidon ete tapu den ouders. Ma omeni fu den registratie dati de gaande nownow de, yu denki taki na wan soort fu stunt, wan politieke stunt? Na wan politieke stunt, want a vorige verkiezing di psa den ben teki tu toch? Yu ben kan go registreer dya na ABOP centrum a Latour. Dati trawan hari trui puru na mi fesi. Weri ABOP trui go registreer fu wan presi fu a taki a o kisi presi. Te now. Te now. 5 jaar langa. Dan yu taigi mi. Dan mi o go sluit a 10 jaar nanga yu. Dan mi dede mi e kari. Of mi e wakti, mi abi fu mi tan ini a son nanga alen. Want den jongeren fu disi ten no de so leki di mi ben de. Want di mi ben de, ini wan dei mi ben e wroko dri presi. Ya, dri presi. Mi no lobi sidon. Mi ben abi mi masra. Ma mi no ben sidon wakti mi masra moni. No ben sidon wakti mi masra moni. Mi ben e wroko, en ben e wroko. Te moni yuru doro, te mi poti du fu mi tapu a tafra, en poti du fu yu tapu a tafra tu. Dan wi e plan san wi o du. Puru paiman, plan san wi o du. San libi, mi e kibri. Nek fu a oso dya. A no lanti gi mi en. Mi bai. Mi bai. Noiti meki den go na volkshuisvesting, dan den luku of den o si mi nen. Noiti. No wan sisa, no wan brada fu mi. Un alamala bow unsrefi op, omdat mi p'pa ben leri unu. Mi p'pa ben leri unu. Un no sidon wakti lanti, un bow. Un bai. Efu yu a kwarki, nyan 15 cent, kibri 10 sensi. Te a yuru kisi, te yu waka piki den 10 sensi dati, yu teri den kon, yu e si san yu o du. Dan yu e bereik san yu e du. Dan yu e bereik san yu e du. Now, den jongeren no man bai presi. Want ala presi na euro nanga dala. Ma mi bai dya 6000. Nanga oso yere. Mi kon miti a oso. Luku misrefi, wijlen mi masra ben e sani, a kon siki, a kon di, a no go doro, a tan doro, mi no abi sma moro fu yepi mi. A tan so. Maar now, go taki yu o bai wan perceel nanga sowan oso na tapu. Of yu na euro nanga dala, yu no man. Yu no man. Dan fa den jongeren mus du? Want fa mi dya, noiti wan pikin fu mi, noch wan granpikin, kon tan nanga mi nanga en masra of en frow. Nee. Mi o du en, ma mi ben abi mi ten te mi ben o du en. Of mi si dati a frow zwanger, te a yuru doro fu a mus bevallen, en bere bigi, dan yu kan tyari en kon. Yu kan tyari en kon, a kan sreifi. Want te a yuru doro, te a kisi en pijn, yu leki a p'pa, yu mus de fu yu tyari en go na at'oso, no kon klop mi doro. Want a no mi gi yu a bere. Suku a p'pa. Dan yu mag tan, dan mi e ontvang yu. Dan mi e ontvang yu. Omdat na mi granpikin. Èn winsi mi mus go teki en na at'oso, mi e go teki en tu. Zodra a beibi kon bigi, no tyari kon moro. Zodra yu si a kon 3 mun, 4 mun, basi, bigin suku wan presi fu yu nanga yu frow yere. Want mi no didon ini mi kamra nanga mi masra, dan yu didon dape nanga wan frow. Het past niet. A no pas. Èn uma, un kon miti wantu geval tu pe bepaalde sma san no teki den pakket fu go baka tapu a pistori dati. Aha. Den sroto den man, den naki den man tu. A wan fu den man ben de wan bejaarde. Oh, na a man fu 76 jaar, no? Ya. Ya, mi zwager e sori mi en tapu en telefoon. Ya. Daarom, Di den bo beëdig den laatste srudati, lasi lasi, nanga den skowtu. Mi no sabi suma na a sma, ben taki, tak' na soso crimineel den beëdig, a minister fu skowtu e beëdig. Na soso crimineel. Want a trawan e puru a teki a skowtu krosi gi den fufurboi weri. Den e teki a skowtu gon, den e gi den fufurboi fu go roof. Omdat den, a ben de nini a go beëdig. Ma yu si now, den man e tyari a wet kon dati baka. Want fosi tatoeage, brei wiri, boro yesi, yu no e feni wroko lanti. Yu no e go na skowtu, yu no e go na srudati. Mi pikin brada ben e kweki afro, a ten dati afro ben de. Dan a go a slag. Dan a slag fu Milo. Dan a go na Nederland. Dan a go studeri fu brandweer. Ma a ten dati a ben kweki bigi afro. Dan a kon baka nanga en brandweerpapieren. Den man taki a mus go koti en wiri. Mi pikin brada krei. Mi pikin brada krei, want efu yu ben si fa a wiri ben bigi so. Mi pikin brada krei. Mi pikin brada krei. Un sidon taki nanga en. Taki pa, go koti a wiri. A wroko yu o go wroko. Daarom mi pikin brada dati wroko a brandweer te a kisi pensioen. Noiti a wroko fu go kiri faya. En papira ben hei tumsi. En papira ben hei tumsi. A wan di e volg baka mi, nownow a de nanga vakantie, dya Sranan. Den boto fu marine ben mus kon. Den seni teki en. Want a ben e bori a kampement. Den seni teki en fu Nederland. En go bori, yu tyari den boto kon na Sranan. Dan a kon a tan bori. A bori, a bori. Later di a coup kon, a sani, a libi tres, a sani fosi a ben de tres. A gwe go wroko a Paranam. A go bori a Paranam. A wroko a Paranam, a wroko a Paranam, a wroko a Paranam. Ma kon yara. Te a feti e feti nomo, den seni teki en. Nederland seni teki en. A ben e bori na Schiphol. Dan a go direct ape, a ben e wroko. A ben e wroko. A trawan wroko a brandweer te a kisi pensioen. A trawan ben e wroko a Billiton, di Billiton gwe, a no e wroko, den Billiton no gi den man dati noti. Dus mi pikin brada dati, a e rij en taxi gewoon feni doro, want a de gepensioneerd dati ba. A de 70 zoveel. Dus, ma a e rij en taxi. Omdat un no leri sidon. Mi mama nanga mi p'pa no leri unu sidon. Wroko fu yu kon na sani. Sweti fu yu kon na sani. Ma no luku fa sma wroko tranga kon na en sani, dan yu e fufuru en. Het past niet. En dati mi leri mi pikin tu, ala mi pikin wrokoman. Oké. Ya. Alamala, na 4 mun geleden den vergiftig a wan. A libi, a laatste boy, nanga a wan meisje. Dus, mi de fu mi, Masra Gado e luku mi. Oké, oma Inge. Dan mi wani taigi grantangi taki teki a pikin pisi fu a ten fu a dei fu taki nanga Kulturu TV. Un tapu switi abra omeni fu den problem. Èn fa yu srefi leki wan bigisma e denki abra den tori dya, want a Sranan fu fosi nanga now na wan bigi verschil. A verschil bigi. Ya. Dus mi breiti taki yu srefi gi yu argumenten abra dati, yu denki, yu denkwijze abra den tori dati. Dus dan mi wani taigi grantangi gi den sani dati, oma. Èn zeker wi o kon baka, èn zeker wi o taki wan tori baka. Kijkers, dat was oma Inge. En zoals u heeft gehoord. Iya baya. We, un ben aksi oma Inge pe yu de, pe yu de, pe yu de. Un ben suku oma Inge nanga kandra. Un ben suku nanga lampu, nanga flashlight. Un luku oma Inge de live, ya san no de dan a dede. Maar den sisa nanga den brada fu mi, den famiri ben taki meki mi stop. Want mi ben kisi den problem baka, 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 baka makandra, den sma fu mi ben dede. Dus mi ben stop. Ma oma, dan a loktu baka. Dankjewel. Kijkers, je hoort het, oma, dan a loktu baka. Kulturu TV, Krishna Lakpat en ik wens u een fijne dag verder. Un no hori notlo, tan bribi unsrefi. Un na den wet Srananman. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Suriname altijd dichtbij, yu sabi fa toch? Ini mi ati, Sranan. Dichtbij, yu sabi fa toch? Ini mi ati, Sranan. Talk about Suriname, yeah, yeah, yeah. Soms hier, soms daar. Maar je blijft Suriname. Mi sa feti gi mama Sranan. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. www.kulturu.com for the generation dem.